Willaykuna, gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Yupaychani mashipanikuna napashkawan kallarinchikmi Prefectura marka kamachik ukumanta chikan chikan willaykunawan alli shamushkata charipankichik. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Lunes 7 de noviembre puncha uchilla ayllullakta Chaka Pincho Pata kitillipi tantanakurkami markapak pushak mashi Jorge Guamán, Pangua kitillitak apuk mashi Juan Muñoz. Kay wankurikunapika rimarkami ñankunata mancomunadamente allichishpa katinata. Donde que hemos llegado a acuerdos para trabajar mancomunadamente en lo que es la vialidad. Eso es lo más importante, la vialidad que siempre por el clima, el sector que nosotros vivimos, siempre se nos daña muchísimo, entonces hemos firmado un convenio para poder trabajar conjuntamente la prefectura y la alcaldía y poderle darle la satisfacción grande de que tengan la vía invierno y verano estas comunidades. Nosotros esperaríamos 2, 3 años hasta cuando haya ese presupuesto, pero más que nada haya la buena voluntad para que nos den una mano al campesino, al agricultor, porque el agricultor es el que saca el producto a las grandes ciudades. Sin nosotros, la gente de la ciudad moriría de hambre. Y por eso es ese apoyo que se pide en la vialidad para sacar nuestro producto, lo que producimos, como es la mora, el frijol, la caña, la panela y el cacao. Kay rimaykuna hawa pushakuna nirkami shamu 30 puncha firmashun mancomunadamente ñankunapi llankankapak Prefectura marka kamachik Pangua kiti pushak shinallatak GAD parroquial Pinchopata kitillitak apuk wankurishpa allichinkapak nirkakunami. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Al zoológico me fui. Al zoológico me fui. Para ver lo que hay ahí. Para ver lo que hay ahí. Y de pronto me encontré. Y de pronto me encontré. Kashnashina proyecto de capacitación Descanso Feliz kallarirkami 20 kitillipi. Kaykunapika prefectura ukumanta churashkami 20,000 dólares pankakunata. Shinallatak Plan Internacional ukumanta 5,000 dólares pankakunatami churashka. Llankaykunamanta kashnashinami riksichirka. Kay sobre la sexualidad manta wawakunata yachachikushkanchik porque kashna wawakunata mayjankunaka inquitan nachu o más kay Navidad punchakuna o shuk funda caramelota kusha nishpa engañashpa apanakun, engañan wawakunata o si es posible shuwashpa nachu china apanakun wawakunata chaymanta ñukunchik o kaypi yachachikushkanchik ama wawakuna paykunata katichun imata nikpish ama kriyichun chaykunata yachachikushkanchik y tukuy kay derecho de los niños paykuna ima derecho o ima deberes charin pay wawakuna chaykunata yachachikushkanchik. El día de ayer aprendimos sobre unas dinámicas, unos juegos, aprendimos a hacer aplausos de muchas cosas y... ¿Te han hablado sobre los derechos de tu cuerpo? Sí. ¿Qué te han dicho? Que debemos cuidar nuestro cuerpo y si es que cualquier persona viene a decir que nos regala algo, no debemos ir con ellos y debemos cuidarnos nuestro cuerpo para estar sanos. Kay punllakunapi talleres de capacitación tiyarkami Apagua, Guantopolo, Mulaló, Alaques, José Guango Bajo ayllu llaktapi. Kay shamuk simana tiyankami shukti rimarishka kitillikunapi. Hombritos, salte. Eso, muy bien. Tome asiento, por favor. Muchas gracias, por favor, a ustedes. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Pujilí kitipi prefectura marka kamachik yaku material hillaykunata kurkami 2 kilómetros yaku larka Pucarazu Maluktak allichinkapak. Kay llankaykunapika 15,000 dólares pankakunatami sitashka. 115 hectáreas allpakunata hichankapak, ashtawan 72 ayllukunamanmi beneficianka. Nosotros hemos recibido 336 tubos PVC de alta calidad, unos 60 quintales de cemento. De la misma manera hay otros materiales como para aireadores, válvulas, tanto de aire cuanto para el desfogue. Todos esos materiales reposan arriba ya en los páramos para continuar el trabajo. Inclusive Quería adelantarme de que el día de ayer se inició los trabajos. Vamos a hacer unas adecuaciones, revestimiento en partes y en otras partes muros de contención y protección para que tengamos un servicio más eficiente. Prefectura ukumanta shukti shukti ayllu llaktakunapi makikushpa katimunmi murukunata ama wakllichinkapak, may ganadería llankaykunata wichiman apankapak, ashtawan pankakunapash ama mutsurichun. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Rueda de prensa willachikunapi mashi prefecto riksichirkami may aprobación de ordenanzas manta. Kay kamachikunapika ashtawan ñankunata allichishpa katinkapakmi killkashka. Mana uyashpa majin maypi wakllichikpika multaskunapash tiyankami nishpami riksichirka mashi prefecto. Hemos manifestado de que disciplinadamente trabajemos con una ordenanza que vamos a difundir a las parroquias, a las comunidades, a los dirigentes, que por favor respeten lo que es el asfalto, lo que son los pasos de agua, puentes, cunetas, no pueden romper por romper, para lo cual están regularizados que tienen que sacar el permiso de el funcionamiento. Si tienen algún acto público en la localidad, podrán, ¿no es cierto?, hacer el permiso respectivo. Las sanciones que nosotros en la ordenanza hemos propuesto es el 5% de la multa si alguien hace este tipo de acciones, después de sociabilizar, que vamos a también difundir en los medios, será el 5% del salario unificado, que por supuesto tiene que ser depositado en la tesorería del gobierno provincial a través del informe de la Dirección de Obras Públicas. Pero también nosotros capacitaremos a la gente y también daremos las facilidades a través de las obras públicas, que es el organismo rector dentro del gobierno provincial en el tema de la vialidad. Kay riksichishka kipa rumpa ñawi puray kallarikunamantapash riksichirkami. Vamos a hacer el primer campeonato de fútbol de nuestras 12 escuelas que tiene el gobierno provincial de Cotopaxi. Esto será, por supuesto, el próximo sábado 19 de noviembre en la parroquia Mulaló. A partir de las 9 de la mañana inauguraremos. Tenemos inscritos 9 escuelas, las 3 escuelas por la situación geográfica no van a poder participar. Kay rumpa pukllaykunapi mana chayankachu kimsa rumpa pukllay escuelakunamanta, Huasaganda, Pilaló, Angamarca, karu ayllu llaktakunapi tiyashkamanta nirkami. Shinallata kay ñawi puray kipa rikunkami alli llankak wawakunata, Cotopaxi markata rikuchishpa shukti markakunapi pukllagrichun. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Kay uchilla ayllullakta Salviapamba, Ignacio Flores kitillipi, hatun yaku larca Belisario Quevedo pasashkami. May antawakuna, wiwakuna kay yaku larkata wakllichishpa katimushkami. Chaymanta prefectura ukumanta kashnashina allichishpa sakinchik nishpami mashi Juan Estrada riksichirka. Sí, se ha hecho un embaulado en esta acequia principal que se benefician como 1000 personas, se riega unas 1000 hectáreas. El trabajo en sí lo que se ha hecho es poner unas tapas y hacer un embaulado para dar una funcionalidad en este sector. No había camino para ofrecerles el servicio por medio del embaulado que puedan transportarse con los vehículos, ¿no? Para nosotros es un honor y agradecer por la obrita que ha realizado. Es el bien de todo el sector y la seguridad también del sector. Dios le pague, que esto no sea la primera ni la última obra que nos ayuda, señor prefecto, señor ingeniero, que siempre no nos niegue las obritas cuando vayamos a golpear las puertitas. Kay llankaykunaka 100 kilómetros kunatami charishka, prefectura ukumanta 3000 dólares pankakunatami tukuchishka. Ayllu llakta ayllukunaka ashtawan mañarkami sistema de riego por aspersión. Prefectura ukumanta nirkami pankakuna shamuk watakuna tiyakpika paktachishpa sakishun nirkami. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Prefectura marka kamachik ukumanta kay kamallami willaykunapi riksichishkanchik shamuk tutakama. Prefectura de Cotopaxi, promoviendo la interculturalidad desde la nueva gestión pública, trabajando por el desarrollo rural de la provincia. Cotopaxi, nuestra tierra, nuestra vida. Vive la interculturalidad.